Hallo leerders, welkom terug by ons Afrikaanse sigwoorde video. Ek is so bly julle is hier om saam met my te oefen. Hello learners, welcome back to our Afrikaans sight words video. I am so happy that you are here to practice with me. Kom ons begin. Gemaak, made. Gesê, said. Gekom, came. Gesien, seen. Gebruik, to use. Gedoen, done. Verkoop, sell. Plaas, farm. Plan, plan. Miskien, perhaps. Nou is dit jou beurt om alleen te lees. Ek gaan nou die woorde wys en jy moet dit self sê. Now it's your turn to read on your own. I am going to show the words and you must say them yourself. Hoe vinnig kan jy die sigwoorde sê? Baie mooi leerders. Julle het vandag baie goed gedoen. Ek is trots op julle vir al julle harde werk. Sien julle volgende keer. Totsiens. Well done, learners. You did very well today. I am proud of you and all your hard work. See you next time. Goodbye.